marli, don marli atum, latum aphan hedi mapak le chini, mapak le theklong sitame hedi, nane son kesung ho, lason tha kesung lo, lason nangrap tha pu rap ajat rapri don marli atum. Meme latum. Netum aphan lason thot thaklo, nanglitum aphan ta nangchongthuipo. Alam abang netum aphan nang chingkilong pame kake mati. La nang chingkilong pame kake ke nangtum direct Facebook along, YouTube along anani post nangne mati. Kadang kadang lo nelitum nangkekachonghu kechonghulo. Sitame hadak netum kedo kethak kesiksak pen ajok, alangtum nangkechinek pen ajok amat nelitum nangkat kete opai bedalo. Option abang ke la-anchot lo nelitum along. Lapen poisa kepineng abang ke lalo, kecho kejun anam lapen room rent adam lahai abang chingthang-ikkoklo. Lata lapupu doni pen chingrum-et pen sitame 20,000 an kelele, 15,000 bak ason keleji. Lapen lapupu chethakthak pute 8, 7 asonsi puriji. Alang news along tumi sitame thekdunlonglo. Alang 20,000 pu, 20,000 kepineng dolang pu la-an kelele. Alang lahai ke pachobai taplo. Tangte nangtum lo dak chiklo jon ko-an kedo nang? Netum chiklo ejon la ebeng asonsi dolang, hala ebeng adam ke netum pi-etlo. Non la chiklo ejon akangthim abang ke nelitum labang e pipelang. Kedo kedo rapet jal kedo kedo rapetlo. Anke lapen chenglok alangtum kecho kejun ta netum aphan nangplak-o, lapen alangtum dukan along pini ni sitame endam pajoi pajai. Lason do amat netum ta kosonsi la-an ke tudun unpo pu alam do amatsi netum ta lahai along ke kedo ta kesiksaklo amatsi nangkat nangkoklo. Tangte chiklo ejon along room abhara abang ko-an lo? Room rent abang ke neke suri kethom ra half lasonsi do. Chiklo ejon lo. Chiklo ejon lo. Kecho kejun pen bade. Kecho kejun pen bade la room abang ke la-an lo. Te nangtum aphan la poisa nanghang pu laso lapuan ke alangtum phone pen dong nangkehang ma, abang bang pu nangkehanglo ladak abang ke? Netum aphan phone abang ke la-an nangchingkilong pameme sitame netum ne purial atum bithe bitha number do amat halatum along call si latum ther si poisa kehang. Amat netum hem ta nangchelelang, netum aphan ta nangchingkilong pamemelang. Media ajo bethe, Facebook ajo kechepost. Amat nelitum ta sabo ketherak ke dolo, amat nelitum ta poisa kepi ta kosonlo. Puja ta dolo he, la nangpatherak nangdet le, nangchingki pameme thangthe pin pen. Puja lo he. Amatsi non abang ke. Laso tangka abang nanglitum chevoi pu pulo ma? La ajat sitame halatum pen chingvai thu nangkokpo. Halatum pen, apa, abang ke, mane room bhara sitame nangtum abang 50-50. Ason jasi nangtum abang hodai ta. Tangte la chiklo ejon along nangtum kedamtang chiklo ejon along ko-ansi a-bill kelelelo kata? Chu, 7,000 asonsi puri hai, chiklo ejon along puri. Nangtum pupu ya pu chirum chirumpo, lasi pipi ya le di. Kalang. To atumi neli hem vang-iklo, la apai tangho, apai pen apinu punun ne pine vanglo, anke nelitum chingvai le he. Chingvailo, neli bang pudunlo. Oh, mane itum a-guardian atum le chingvai nang. Mane ajat sitame monong ve along netum ta purial dokok pachingvai lang. Kosomar aphan ta arju pame kalang. Anke tumi dik ani kangsam si vang langpo. Atumi ani sivet lang apo. Lasi neng hong chot tha. Lasi phone number ang tekang oi, nongve ajat sitame chibirta nang pu jale he. Amang kalang tu nang phone number ang tekang ke ajat ang tekang ke aning kithi kejong kang pipi le nala ino ta sobang ni chinine. Media kali ne kalang ne, aphrang media hoi pusi chipu laso laso. Labang mate penang an lam ningje ka. Amat nelitum bang adodun joi le he, dodun clip le he. Koson ne koson ne pupu aphan ta arju nangkok mati. Asomar aphan ke arju nangkokji apot amat ke nelitum bang cheden selang pu amatsi lapusi dodun clip ajat le he. Tapi latum ke na kechingvai ke latum kevang pen ke aning kithi asai, a-type si kevang. Aning kithi a-type si kevang. La neli vangve angko ta sarpi buri aphan ke la penang hai aphan ta penang aning chekang lo tang. Kevang pen nanghumlok ajat. Nanghumlok ajat lo. Tangte nangtum kevang ke tumi dik si nangkelelang. Oh, tumi dik si nangkelelang, aning kangsa. Hadak pen nangkekat pu laso apot alam abang lo hedi. Nangtum aphan abang ke hoitu poisa abang nangpi nangji pusi latum tove het keklang tema ade la face. Kevang ta Teron asor ta purial do, lapu nelitum ta purial do, papu pu chingvai la. Kosomar aphan arjulo neli ta. Nangpatherak-et aphi, non ke media sedia pi-et aphi kosonlo, pu alam lo. Lasi ajat ta chingvai sar hina, pu alam le he. Pu alam lo nelitum abang ke. Atumi ta neli pudunlo. Chebohong ta nangne ajat ta nangnelo, itum guardian hi jane chingvai na. Phone number nangpi menmen mati kosonlo nelitum ta kamatha tong thekpo. Anke asomar phone ave pu ta alangtum chinilo. Hadak adhu ta phone ave. Alangtum aphone mansi nang-e-call call he nelitum aphan ta, anke alangtum abangke derma si dolang hadak aduk. Ba kedam pen anke lapu kevang pen chiklo jonni dopo he. Sitame anke pine jalo la poisa kedo kosto pik tang ho. Amat kedo kosto pik pulo anke neliphan phone nangchikurilo de osomar. O pai koson son ma kedo kosto pik koson ma ne kangpare kethi thupo netum ke pu jalo he. Amat te pu kalilo nangtum vangjuinon, ne nahok pen sitame pipo poisa nang-send po. Ticket en ra nangtum vang rumut pu alam lo. Amat neli si poisa kache-send lo. Anke laksi anke poisa send long ke alangtum, oh, a-train a-ticket abangke asomar ta chinine det le he. A-train a-ticket ke cho-en detlo. Anke hala train nangkarlu dunji aphan ta poisa avedetlo osomar kesung so ta la-an nangdenglo. Ticket karlu ta, extra ticket ensi karlu aphan ta hatso nangtho. Anke poisa avedetlo ke pu train ne kevangpo. Amat ke poisa avedetlo koson ma inut inut aphan phone chikuri ta phone ta deng abang ave, au switch off pu tang. Ke neli ta sok ra dunjui mati. Amat kethek ani atum along lechit ta. Ko ani atum si anke kethap thulo pharo pho. La-an si kevanglo. Anke train along ta chumu bedet pulo anke neli 500 lo kepathai thu. La-an si non neli osomar aphan ta kachetheklonglo la-an neli keso. Alo alang kepi, netum kepi nang dokoklo sitame alang netum nanglele anke netum poriyal aphan call pen ther nangne nang di den di je pulo. Ilo di kether nanglitum poriyal abangke. Lason son case nangpidetji henten nangthu alto aphan chelongle pulote nangthu aphan matak jail angbeng rui lahai si kipu lapen ke poisa sitame hanglo. Komane ke 2000 ne chodunlo poisa. Neli poriyal atum pothailo 2000. Te lahai komatlo. Komat bidi pen non te lahai ke. Alang vang pen chingvai asonte netum ta un-e sitame asap sup sitame pidunji apot le he.